Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur sikataken man Tuhan, sebab iberekenNa denga waktu ras kesempaten man banta, banci denga kita ngikuti kebaktin Minggu i bas minggu enda, emkap Minggu Kerja Rani. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, simpar tuhu pemere Dibata man banta, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuNa si dahiken kita, seh maka rulih pendahinta. Ia me kap si mada sinasa si lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta, si erbahanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita mengataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktinta enda, sipehaga Tuhan, si endesken dirinta jadi persembahen si nggeluh, dingen jadi tanda keriahen ukurta, si persembahken me ulih peraninta si mehulina, selaku kita bagin kula ni Kristus. Kerina enda silakoken guna ngkuhi ras mpegegehi dahin pelayanen GBKP. Nina Dibata erpalasken Imamat 23 ayat 21, "I bas wari e la banci idahikenndu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan Dibatandu. Kam ras kerina kesusurenndu arus ngikutken pedah enda seh rasa lalap, subuk i japa pe kam tading, gelah kesangapen jadi sikerajangenndu." Sipuji Tuhan alu ras kita rende. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, penampat man banta reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinta. I bas Jesus Kristus si pengasup kita, mpersembahken kulanta, ras i bas Kesah Si Badia si mereken kepentaren makeken ulih pendahinta. Amin. Berita kerna pendahin ras sura-sura Dibata ibuat i bas Kejadian 8 ayat 20, katana bagenda, "Noah mpersembahken persembahenna. Ibahan Noah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la ipantangken rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai, jadi persembahen." Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 338 ayat si pemena ibabai song leader. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani. Beligai 7 minggu kenca ipersembahkenndu pungo gandum si pemena ndai. Dage i bas wari si pe-50-ken, e me sada wari kenca lepas wari Sabat si pipituken, bahan ka persembahen gandum si mbaru man Tuhan. Tep-tep keluarga arus maba dua ngkibul roti jadi persembahen si iendesken man Tuhan. Tep-tep ngkibul roti tepungna 2 kilo, tama ragina jenari itasakken, janah persembahken man Tuhan selaku persembahen ulih peranin si pemena. Tambah-tambah roti enda, kerina anak kuta arus mpersembahken pitu anak biri-biri umur 1 tahun, sada jenggi lembu, dua kambing. Kerina si enda la banci lit sitik pe si man pandangen, janah ipersembahken man Tuhan jadi persembahen tutungen. Rikutken ras persembahen buah gandum ras lau anggur, kerina persembahen enda merim iakap Tuhan. Tambah si e persembahken ka pe sada bajar kambing jadi persembahen pengalami dosa, janah dua anak biri-biri si dua e jadi persembahen man Tuhan guna imam-imam. Persembahen enda tuhu-tuhu badia. I bas wari e la banci dahindu dahinndu, tapi kam arus pulung guna ersembah man Tuhan. Kerina kesusurenndu arus ngikutken peraturen enda seh rasa lalap. Subuk i japa pe ia tading. Mari dage sipuji Tuhan bas kerna persembahen kerja rani enda alu ngendeken nomor Kitab Ende-endenta 459 ayat si pemena ras si peduaken. Pengakun kerna la ndalanken pedah Dibata. Sieteh maka Dibata nge si masu-masu kerina pendahinta, seh sidatken ulihna i bas kegeluhenta. Tapi megati kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng, guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata e. Paksa teneng sibenaken. Mari dage senina dingen turang silakuken kelepakenta alu radu ras kita rende ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 777 ibabai song leader. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta. Nina, "Perbahan si e ola aru atendu, kerina nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Sikataken bujur man Dibata, mari dage radu ras kita ngendeken nomor 184 ayat si pemena ibabai song leader. Ngoge kata Dibata si pemena iangkatken i bas Roma 12 ayat si pemena seh peduaken. Katana bagenda, Roma 12 ayat 1 seh 2. Lagu langkah kalak Kristen. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelambarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Sehna i jenda, ketuahen kalak si miging kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna tep-tep wari, Haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, Tuhan, seh i bas wari Minggu si badia enda, Minggu kerja rani i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, i tengah-tengah kami ngalaken pandemi Corona i bas paksa enda. Tapi Tuhan, igejapken kami nge tuhu-tuhu Kam si mpekena-kena kami. PemeliharanNdu i tengah-tengah kegeluhen kami, maka mejuah-juah kami. Dage uga ka kami, Tuhan, i bas nehken persembahen kerja rani i tengah-tengah pandemi enda. Bapa si ni Surga, kataNdu, sura-suraNdu, sehken ka dage arah kemahenNdu. Kam dage si masu-masu kata, guna banci mereken gegeh ras kepentaren, terlebih-lebih i bas kami ngelakoken kerja rani tahun enda. Ngerana dage Kam, Bapa, man kami kerina. Kami enggo sikap megikenca i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari Minggu si sendah, Minggu kerja rani, rikutken almanakta, ibuat i bas padan si ndekah i bas Kitab Bilangen, Bilangen bindu 15, benaken ayat 17 seh 21. Bilangen 15 ayat 17 seh 21, bagenda katana kuogeken man banta kerina. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si bahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi pemere si khusus. Terjeng i jenda kata enda guna sirenungken ras-ras, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. I bas Minggu Kerja Rani, bagem kita ersikap rikutken tema persembahen khusus man Tuhan. Banci jadi turah penungkunen-penungkunen i bas kita. Sebab i bas ngalaken pandemi corona enda pe, banci jadi lit piga-piga kita si lanai banci erdahin. Ula aru ate, Tuhan tetap pekena-kena kita. Dingen banci jadi enggo urak kal penghasilenta. Tapi lit nge si banci denga terus erdahin. Saja i tengah-tengah pemerintahenta pe bage me lit rata-rata pemangkasen 50% anggaren. Tentu bage me perbeben-perbeben si nialaken kita. E maka banci jadi gua ka nge i bas kerja rani, i bas masa pandemi enda. Tapi memang 4 bulan enggo sidalani Lanai kita erbahan kebaktin i gereja, dingen memang pandemi corona enda i bas akhir tahun 2019. Dingen enggo kita berproses i bas si e. Dingen enggo melala kal pendapat-pendapat. Uga dage kita i bas ngalaken situasi enda. Dingen enggo ka idengung-dengungken sada sikap kegeluhen, new normal life, kegeluhen normal baru. Ertina, lanai seri bagi si gelgel kenca kita ngaloken virus enda, harus lit sikap si mbaru. Dingen bage ka me pe kita, i bas kerina dampar kegeluhenta, saja man banta kalak Kristen, nggeluh i bas kiniteken. I bas proses 4 bulan ndai melala pendapat-pendapat uga gereja i tengah-tengah ngalaken pandemi, bahkan kenca kari selesai pandemi enda. E maka i bas si e memang sendah pe i bas awal renungen Minggu Kerja Raninta enda, rukur-rukur kita. Maka, la ka bo perlu kita terlalu optimis ngatakensa pedas ngadi virus corona enda, labo sieteh kel e. Tapi la ka bo perlu kita terlalu pesimis, gulut ukurta. Ntah ceda doni tinepa Dibata enda erkiteken pandemi enda, lang. Sebab tek kal kita, doni tinepa Dibata ingatta tading enda mehuli, gelahna banci kita ngejapken keriahen i bas Tuhan nari. Dingen bage ka me pe, la ka bo kita perlu kal i bas kegeluhenta terlalu pesimis ninta ndai. Tapi memang perlu ka kita rukur alu manjar-anjar. La ka bo perlu kita meremehken, menganggap sepele. Sebab tuhu-tuhu kal mematiken kita. Terlambat sitik penanganen, minter ka piga-piga si enggo leben ngadap asa kita. Tapi la ka bo perlu mbiar. Saja ngenca i je me erlajar kita terus, maka melala ka nge peristiwa-peristiwa si lebihen kasa pandemi enda enggo ialami doni enda. Tentu arah kita ngalakensa enda enggo mbue pe ahli-ahli sejarah si mulihi ngangkatken pergumulen-pergumulen, perbeben-perbeben doni si enggo pernah mengalami bencana si luar biasa. Tapi kegeluhen doni enda terus denga berlangsung. E maka memang tuhu-tuhu istilah new normal life ninta e, adi man banta kalak Kristen si tuhuna, adi tuhu-tuhu kita nggargari Pustaka Si Badia, tentu ibereken pencerahen, tapi enggo rolih-olih enda kita erlajar. Termasuk uga kari kita ngelakoken kerja raninta enda. I bas invokasionta ndai tangkas kal e. Nuah ngenanami kegeluhen normal si mbaru. Kenca kelenglengen doni enda, sebab bage me ituriken meluat kegeluhen jelma i bas paksa e, maka erkadiola Tuhan. I bas ia erkadiola, ibahanna kelenglengen. Tapi ikataken maka Nuah ngena ate Tuhan. E maka i bas keberlangsungen doni tinepa Dibata iterusken Tuhan arah Nuah i bas peristiwa kapal Nuh me bage kin e. Tentu enda jadi perenungen man banta. Seh maka enca luah lau nari, enda me invokasionta ndai, maka Nuah erbahan batar-batar persembahen, dingen nehken persembahen man Tuhan. Jadi cataten si penting kal i jenda, i bas new normal life kalak Kristen bagi Nuah erbahan batar-batar persembahen, ertina tetap reh ersembah dingen maba persembahen man Tuhan. Enda perlu simaknai i bas kegeluhenta adi bage kepeken. Ngataken bujur, enda sada sikap si tuhu-tuhu penting i bas kegeluhen bangsa Tuhan, kegeluhenta sebagai kalak si erkiniteken. Paulus mereken nasehat man perpulungen i Tesalonika, maka la banci lang ngataken bujur i bas situasi si kugapana pe, e me si ngena ate Dibata. 1 Tesalonika 5 ayat 18, kuakap enda pe enggo rusur jadi perenungen man banta. Maka e me si arus silakoken, merespon perbahanen-perbahanen Tuhan si mbelin i bas kegeluhen. Seh maka memang man banta kalak Kristen, la kita terjebak i bas perukuren ras sikap. Istilahna manipulasi nehken persembahen. Sikap-sikap manipulatif. Ertina megati ka nge terbegi man banta, kita engkelengi gelah kita ikelengi. Kita mere gelahna ibere. Kita maba persembahen gelah ipasu-pasu Tuhan. Enda situhuna sikap-sikap manipulasi. Ertina Pustaka Si Badia la ngajari kita i bas sikap si bage rupana, tapi justru sebalikna erkiteken kita enggo ikelengi, maka kita engkelengi. Kita enggo ibere, maka kita mere. Kita enggo ipasu-pasu Tuhan, maka reh kita maba persembahen. Alu sikap si bagenda, dem alu keriahen kita. Dahndu megati ka nge adina sikap manipulatif ndai erbahanca kita kecewa. Enggo galang si bereken tempa alu catatenta, tapi reh modenna ka kegeluhenta. Eh, ja nge Tuhan ndai ninta ka. Enggo siakap kita erbahan si mehulina kal i bas kegeluhenta, nandangi kalak si deban. Ternyata terpuruk ka kegeluhenta, i ja nge Tuhan e ninta ka. E me sikap-sikap manipulatif, erbahanca la bersukacita, erbahanca la meriah ukur. Tapi sekali enda i bas Minggu Kerja Rani enda, mari kita erlajar, gelahna dem alu keriahen kemalemen ate ngataken bujur man Tuhan i bas kerina perbahanen kegeluhenta. Adi ngerana kita soal kegeluhen normal baru, Kitab Bilangen enda kita erlajar. Maka nina Tuhan arah Musa, "Kenca kari bangsa enda ngiani taneh perpadanen." Alu bage, i bas paksa e kalak enda i bas perdalinen gurun pasir denga. Situasi berpindah-pindah, lenga menetap. E maka kegeluhenna pe lenga lit menghasilken. Seh maka i bas perdalinen gurun pasir, pemeliharaan Tuhan luar biasa arah mereken pangan manna man kalak enda. Bage pe leto ibereken guna ncukupi gegeh i bas perdalinen gurun pasir. Dingen kentisik nari seh me kalak enda ku bas taneh perpadanen. Alu bage, anem gia langa seh enggo ipersiapken new normal life. Adina enggo kari bangsa enda ngiani taneh perpadanen e. Alu bage enggo banci erdahin. Dingen Bilangen 15 enda nuriken kerna uga kin aturen-aturen maba persembahen tutungen man Tuhan. Bage pe khususna kal i bas bahan khotbahta Minggu Kerja Raninta enda, e soal ulih juma. Adina enggo kam rani ndatken ulih peranin, jadikenndu gandum e jadi tepung, ibahanndu jadi roti, la banci lang si pemenana kal bereken man Tuhan jadi persembahen khusus. Ertina, New normal life ndai ulih erdahin. Lanai berpindah-pindah, tapi enggo erdahin i bas pemasu-masun Tuhan, turah gandum, ermurid, asuh-asuhen, bage me la banci lang ipersembahken man Tuhan alu dem keriahen. E maka banci sibandingken Nuah ndai i bas new normal life-na luah i bas lau nari. Enda new normal life kalak Israel kenca kari ngiani taneh e, kenca erdahin nehken persembahen alu bage lit hal si tetap. Kai? Ersembah ras maba persembahen. Enda penting jadi perenungen man banta. Dingen e me sura-sura Tuhan si isehken arah Musa, gelah banci mereken keriahen man Tuhan. Bage ikataken i bas Kitab Bilangen enda. Bangsa enda nehken persembahen man Tuhan, gelahna meriah ukur Tuhan. Saja gedang-gedang padan si ndekah si idah i bas bangsa enda erpala-pala, bahkan iaturken erbage-bage persembahen, baik e persembahen pengataken bujur, persembahen pengalemi dosa, ras si debanna, ras si debanna kerina, alu persembahen jenggi lembu, bajar biri-biri, kambing, ras si debanna, ras si debanna. Tuhu-tuhu mberat i teruh tekanen ajaren agama si ilumbaken man kalak enda i bas padan si ndekah. Dingen la kabo mereken keriahen man Tuhan alu cataten-cataten. I bas perkataan nabi-nabi, "Ciga ateku persembahenndu," sebab i je pe megati ka terjebak manipulasi, bahkan kegeluhen rumah pertoton. Imam-imam banci ka bermain. Erbahansa la ngena ate Tuhan. Dingen memang, alu cataten-cataten si enda, kerina persembahen guna pengalemi dosa, erkite-kiteken, bage me iaturken rikutken aturen agama, erbahansa latih dingen kote, dingen la ka mereken keriahen ukur man Tuhan. E maka alu usaha ras pendahin manusia, labo ia kepeken ngasup nelamatken dirina, nebusi dirina i bas dosa-dosa nari. Adi bage cataten si peteluken, new normal life ndai, e me uga Dibata mereken keselamaten man banta i bas Yesus Kristus. Ia sendiri reh ngkorbanken diriNa guna nebusi dosa doni, guna nebusi dosa manusia, guna nebusi dosanta kerina. Alu bage, lanai kita iberati alu maba persembahen pengalemi dosa, tidak perlu kurban-kurban lagi. Tapi uga kita merespon keleng ate Tuhan e i bas perkuah ateNa si mbelin. E me si kataken Rasul Paulus i bas ogenta Roma 12 ndai, nginget perkuah ate Dibata. Ertina, ope pasal 12 enda, uga manusia erdosa, la lit si bujur sada pe lang, la lit si beluh rukur sada pe lang, lanai bo banci ia mulahi bana. E maka, Dibata sendiri reh i bas Yesus Kristus, lako mereken dalin terkelin, ngkorbanken diriNa guna nelamatken kita. E me si kataken i bas Roma 12 ayat 1 enda. Nginget perkuah, alu bage la banci lang si inget perkuah ate Dibata si enggo nebusi kita. E maka cataten si la berubah ndai, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, alu bage tetap i bas new normal life, padan si mbaru enda pe reh ersembah ras nehken persembahen, tetap arus silakoken i bas kegeluhenta. Dingen memang persembahen si ipindo rikutken kai si ikataken Rasul Paulus enda totalitas kegeluhenta. E me persembahen si ngena ate Dibata. Ula kam seri ras doni enda. Erkite-kiteken kita nggeluh denga i tengah-tengah doni enda. Ate Tuhan gelahna kerina kita banci maba misi keselamaten ku tengah-tengah doni enda. Ola pelepasndu dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka ipelimbarui Dibata. Jadilah kabo segampang membalikkan tangan. Tapi uga kita ngayuken, ngaminken perbahan Tuhan si mbelin i bas kegeluhenta dingen ikataken kita kalak si enggo jera, berbalik, bertobat. Je kita erlajar dingen bukaken perukurenta, gelahna sieteh kai kin sura-sura Dibata, kai kin si mehuli si sempurna. Dingen memang adi nggit kita mbukaken dirinta mengalami metamorfosis istilahna, ertina ketadu kepompong jadi kupu-kupu, lit perubahan total i bas kegeluhenta. Dingen sibereken perukurenta ipelimbarui Dibata, maka sieteh sura-sura Dibata, maka situhuna enggo ilumbaken Rasul Paulus i bas ayat si terakhir, Roma 11, Roma 11 ayat 36. Sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata rasa lalap. Amin. Jadi, alu bage, enda me si arus siukuri. Maka kita lit erkiteken Tuhan ras guna Tuhan. Dibage i tengah-tengah pandemi enda, perpulungen kekelengen ni Tuhan, ibabai kita ngernungken i bas Minggu Kerja Rani, i bas almanak gerejanta, persembahkenlah persembahan khusus man Tuhan. Tentuna lanai jadi penungkunen uga nehken persembahen masa pandemi. Tapi i bas keriahen ukurta, mari sisehken persembahenta. Lit percakapen telu kalak pengusaha sukses i bas ngaloken pasu-pasu Tuhan, bage pe uga ka ia ngataken bujur man Tuhan. E maka i bas ia sharing diskusi ndai, pengusaha A ngatakensa bagenda, "Meriah kal ukurku i bas Tuhan enggo masu-masu usaha ras pendahin kami. E maka asum kami ngaloken pasu-pasu i bas Tuhan nari e, maka kerina pasu-pasu ndai bage me baba kami." Kuban mis sada lingkaren, e maka tedis aku tengahna e. E maka kuamburken ku das kerina pasu-pasu Tuhan ndai, si naktak i bas lingkaren e, e kupersembahken man Tuhan. Si darat, e kupakeken ka guna diringku. E maka reh pengusaha si B, ia pe nuriken uga ka ia bersikap. Maka ikatakenna, "Kerina si nasa lit Dibata si merekenca." E maka luar biasa pasu-pasu Tuhan. E maka asum aku ngaloken pasu-pasu e, e kubaba kerina pasu-pasu e, kubahan tarik garis lurus. E maka tedis aku i bas garis lurus ndai, maka kerina pasu-pasu Tuhan e kuamburken ka ku das. Si ndabuh arah kemuhen e persembahen man Tuhan. Tapi si arah si kawes e jadi sikerajangenku. E maka bage ka me pengusaha si C pe nuriken kerna uga ia ermeriah ukur i bas pasu-pasu Tuhan e. Adi aku nina, kerina pasu-pasu Tuhan e dem keriahen, gejapken kerina i bas Tuhan nari. E maka kerina pasu-pasu Tuhan ndai bas aku ngataken bujur kubaba. E maka kuamburken ku das, si tading das e man Tuhan, si naktak ku teruh e sikerajangenku. Perpulungen kekelengen Tuhan enda hanya sekedar ilustrasi. Tapi ertina, cubaken siukuri i bas kegeluhenta uga nge keriahenta i bas mereken persembahen. Ntah beber denga ukurta, ntah akal-akalen, ntah si tukang-tukangi. Saja kata merespon keleng ate Tuhan sekali enda. Sebab kita new normal life, kegeluhen si mbaru, jadi kalak Kristen. Tuhu-tuhu enggo sialoken keselamaten e, lanai bo iatur-aturken soal kai baba. Tapi baba persembahenndu alu dem keriahen. Sebab meriah ukur Tuhan ngaloken persembahen si ibereken alu ukur suruk. Jadi alu bage, baik persembahen pengataken bujurta, persembahen kerja raninta, si baba e rikutken keriahen ukurta. Saja ula kam mekarus. Adi siaminken maka itandai Tuhan nge kita, labo perlu si akal-akali ka. Ya, cubaken si telu pengusaha ndailah. Dingen uga dage, kita mereken persembahen khusus, khusus ka kerja rani i bas masa pandemi enda. Tentuna, mari senina ras turang. Sebagai kalak Kristen, sigejapkenlah pasu-pasu Tuhan. Bahkan i tengah-tengah keterpurukenta, i tengah-tengah pergumulenta si mberat, tetap kita nehken persembahen, reh ersembah ras mbaba persembahen. E tetap sepanjang kegeluhenta seh kari kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken e harus ikerjaken kalak si tek. Sebab e si la berubah. Adi soal bentuk banci berubah. Tapi reh ersembah ras mbaba persembahen tidak berubah. Harus dikerjakan. Dingen adina i tengah-tengah pandemi ndai, luar biasa ka banci kita erlajar arah pengalamen kiniteken masa paceklik. Misalna, Johnson Oatman Junior, tah pernah nge sibaca artikelna, dingen melala kal ende-enden pujin kidung si ihasilkenna, si ikarangna, merespon keleng ate Tuhan. Salah sada judul lagu si ikarangna, Count Your Blessing. Si kin enda iterjemahken ku piga-piga, enggo kuakap rata-rata ku bangsa-bangsa kerina jadi kidung jemaat. Adina bas kidung jemaat nomor 439. Bila topan keras melanda hidupmu, ras seterusna. Tapi je i bas refrenna, hitung berkat satu-satunya, nanti kamu heran akan jumlahnya. Jadi enda penting sirenungken. Kegeluhenta si ngasa genduari pe, tek kita pasu-pasu Tuhan. Ntah ban siakal-akali nge gelgel, maka kita terpuruk. Siatur-aturken tempa di luar Tuhan erbansa kita jertuh. Tapi sekali enda, i bas minggu kerja rani enda, hitung berkat satu-satunya, nanti kamu heran akan jumlahnya. Alu bage, sikapken dage dirinta. Tengah-tengah gerejanta kilometer 8. Dahndu bage me, adina tahun-tahun si lewat, guraken bas minggu kerja rani enggo sibereken kesempaten i bas terpuk-terpuk kerina guna ngelakokensa, ikerjaken, ipestaken. Tapi enda erkiteken pandemi enda tentu berubah kuakap carana. Tapi marilah benaken minggu enda. Cakapken i tengah-tengah jabu-jabunta. Bagem kari tengah-tengah terpukta iaturken kerna persembahen kerja rani e, sisehken persembahenta alu keriahen ukur, labo terpaksa. Seh maka hitung berkat satu-satunya. Kerina persembahenta jadi keriahen man Tuhan, adi Nuah ndai, bagah ndai mis banna batar-batar. Adi bangsa e kari enggo ngiani taneh perpadanen e, suruh gelah ibahanna persembahen, terlebih-lebih kita. enggo ngaloken keselamaten i bas Yesus. Mari dage kegeluhen gereja lit arah persembahen perpulungen. Ertina kegeluhen gerejanta enda, adi ngerana kita gereja, berarti ngerana kita kerna dirinta, bukan di luar dirinta. Aku gereja, kam pe gereja, kita sama-sama gereja. Kegeluhen gereja e arah persembahen perpulungenna i tengah-tengah persadanta. Alu bage, mari muat bagin kita. Bagi-bagi, kurang-kurang, tambah-tambah. Makin berbagi, berkat bukan berkurang, tapi berkat makin bertambah. Alu bage, meriah ukurta, selamat kita i bas nehken kerja raninta, riahken ntah i tengah-tengah jabu-jabunta kari, sibahan pesta kitik-kitik, ban cimpa tuang, ntah cimpa lepat, pandu ras-ras. Ya, tentuna inget ka serayan, taruhken ku rumahna misalna. Gelah alu bage radu ras kita ngeriahken keriahen. Adi bage kin kalak Karo me bage kin e. Jadi alu bage, ya, i masa-masa pandemi enda sikapken persembahen kerja raninta ban ka cara-cara ntah adi bahanndu roti arah ulih juma pencarinndu, tentu erbage-bage juma pencarinta. Maka nina ndai Musa man bangsa enda, bahan persembahen khusus man Tuhan. Ya, jadi alu bage enda ka me sikapken i tengah-tengah jabu-jabunta. Tah sada wari radu ras kam kerina rumah, ya, ban kerja ranindu. Tah la kari teraturken kita secara terpuk, secara PJJ, tah secara runggun, tapi alu meriah ukur, ras-ras kita ndahiken kerja rani enda. Amin. Ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan. KataNdu enggo ialoken kami. I bas minggu kerja rani, je mbue kami ngerana soal new normal life, kegeluhen normal mbaru. Bage me kepeken gedang-gedang Pustaka Si Badia, lit rusur situasi normal si mbaru si arus igeluhken bangsa Tuhan. Tentu alu bage, lanai kami erlajar i bas pasca pandemi enda, termasuk uga kami ersembah, uga kami nehken persembahen, erpalasken KataNdu, Tuhan. Enda ncidahken uga kami ngataken bujur man Tuhan, i bas Tuhan pekena-kena kami. Pepanken KataNdu, Bapa, sebab reh kami ertoto i bas Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kineken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, meriah ukurta, e maka i bas keriahen ukurta mari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata jadi palas i bas kita nehken persembahen, Ulangen 16 ayat 16b seh 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Sisehken persembahen enda iher kita rende Kitab Ende-Endenta nomor 450 ayat 1 ibabai song leader. Endesken kami man bandu, sada bagin pemerendu, persembahen kami bandu, gelah ialokenndu. Pusu-pusundu min gelah si tading i bas kami, ajarindu dage kami, bere persembahen bandu. Ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siangkatken syafaatta. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ni Surga, Kam si mada gereja ras si mada kegeluhen kami. Isehken kami bujur, Tuhan, sebab igejapken kami nge tuhu-tuhu uga Kam pekena-kena kegeluhen kami. Terlebih-lebih i bas kami ngalaken pandemi virus corona enda. Ipekena-kenandu nge kami, Tuhan. Cukupindu nge keperlun geluh kami. I tengah-tengah persadan kami pe, si tinggel-tinggelen kami kerna kecibal kegeluhen i tengah-tengah perpulungen, seh maka la lit si tuhu-tuhu lanai man ras minem, lanai ruis. I je me igejapken kami, Kam erdahin i tengah-tengah kami, Tuhan. I bas Kam pekena-kena dingen cukupisa kerina si bas paksa enda. PerpulungenNdu ngataken bujur dingen nehken persembahen. Aloken Kam dage, Tuhan, dingen pasu-pasu, gelah banci jadi gegeh i tengah-tengah gerejaNdu, gegeh i bas rerasen, i bas persadan kami. Dage Bapa, gelah dahin beritaken Berita Si Meriah, gelah dahin kinirsadan tetap idahiken, bage pe nggeluh si keleng-kelengen. Bapa si ni Surga, jujurindu kegeluhen kami kerina. Runut kami ertoto kerna kerina kegeluhen perpulungen i bas paksa enda. Tuhu, i bas erbage-bage kecibal, ntah lanai banci erdahin erkiteken perusahaan enggo itutup, ntah deba ikurangi jam kerja. Enda kerina tangkas man bandu, Tuhan. Ntah terjebak i bas kekhawatiren, kebiaren si mesangat. Kam dage si peluahsa, Tuhan. Tentu arah kata si isehken, dinggit ia ngernungkensa. Tuhu-tuhu igejapkenna Kam erdahin. Tapi ntah tuhu-tuhu monce-once kinitekenna. Bapa, ajarindu dage ia, tara makeken kami guna petetap ukurna. Bapa si ni Surga, bage pe kerna pandemi enda. Runut kami ertoto gelahna pedas min ngadi. Lu bage kicapken kami banci alu meriah ukur ndahiken kegeluhen kami. Tapi enggo ilumbaken man kami, ntah ndekah denga gia situasi enda. Erlajar kami. Lako ngikuti petunjuk-petunjuk e pe tek kami rehna i bas Kam nari. Arah kepentaren ahli si erpemeteh, si nggargari kerna virus corona enda. Tim medis kami, dokter, perawat. Bereken pencerahen-pencerahen uga kami mengantisipasi penularenna. Enggo reh pentarna kami, enggo terbuka ukur kami, Tuhan. Dibage iberlakuken new normal life i bas kota kami enda pe, la kami melantar. Enda pe i bas kedisiplinen kami ersembah man baNdu, Tuhan. Bujur Bapa, Kam si mereken pengapul, pergegeh nandangi keluarga si enggo terpapar virus enda. Baik keluarga si enggo itadingken leben, bage pe si paksana berjuang gelahna banci negatif virus enda i bas dirina. Pemantauan gelahna ula terpapar man kalak si deban. Bapa, jujurindu kami, pemerintahen kami. Enda me kami, Bapa, i bas keterbatasen kami. KesahNdu si Badia si ngajari kami kerina. Kam si ngkuhi sapat kami pe. Sebab reh kami ertoto erpengendes man baNdu. I bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Tuhu seh buena pemere Dibata man banta. Kai nge si jadi tekatta? Erpadan aku, Tuhan, ngikutken pedahNdu alu ngendesken diringku ras erpersembahken ulih peraninku si mehulina man baNdu. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." Kai nge si jadi tekatta? Lanai aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku ras isi jabuku. Bagi Dibata mpekena-kena bangsaNa, kai nge ndia tanggung jawabta nandangi sesamanta? Erpadan aku, Tuhan, makeken pemereNdu jadi pasu-pasu man gereja ras teman manusia. Si pegegehi perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 201 ayat 1 ibabai song leaderta. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus kita, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ru si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Persembahkenlah geluhndu. Pakekenlah pemere Dibata si lit i bas kam jadi pasu-pasu man gereja ras man temanndu manusia. Janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasuna kam, janah iberena kam ringan i sekelewet delengna si badia. I je ipasu-pasuna kam alu udan katawari kam perlu. Batang kayu erbuah, janah mereken ulihna, janah kerina kam nggeluh alu teneng i bas tanehndu. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Kebaktinta enggo dung. Sikataken bujur man Tuhan. Salom, selamat wari Minggu.